Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян шкултан вӗренсе тухакансемшӗн юлашки шӑнкӑрав сасси янӑрарӗ, ҫамрӑксене ырӑ ҫул пиллерӗ. Ҫак кунсенче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче шкул ачисен «Шанӑҫ» фольклор фестивалӗ иртрӗ. Чӑвашсен паллӑ профессорӗ, Хыпар хаҫат никӗслевҫи Николай Никольский ҫуралнӑранпа 137 ҫул ҫитрӗ. Паян шкултан вӗренсе тухакансемшӗн юлашки шӑнкӑрав сасси янӑрарӗ. Республикӑри 6,5 хӗрпе каччӑ тӑван шкулӗпе, юратнӑ вӗрентекенӗсемпе 11 ҫул пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе сывпуллашаҫҫӗ. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсене Иван Моторин премьер-министр саламларӗ. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсемшӗн ку пӑлхануллӑ кун. Ытти шкул ачисемшӗн те. Кунсерен алла сумка тытса пӗлӳ пухма утнӑ кунсем, юратнӑ вӗрентекенсем туссемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ вӑхӑтсем хыҫа юлаҫҫӗ. Умра вара ҫӗнӗ пурнӑҫ. Кашни хӑйӗн ҫулӗ. Университет, институт, техникум, училище, салтак атти тӑхӑнса ҫара каякан, тӳрех ҫемье ҫавӑракан та пулӗ. Анчах та унччен маларах алла аттестат илмелле. Ҫавӑнпа паян шкул ачисен юлашки шӑнкӑрав сассине итленӗ май патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ парасси ҫинчен те шутлаҫҫӗ. Вӗсем тепӗр тунтикунран пуҫланаҫҫӗ. Географи тата литература предмечӗсемпе экзамен тытмалла пулӗ. Пиллӗк паллӑсемпе вӗренекенсене Иван Моторин премьер-министр хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Малашне мӗнпур тӗллевсене пурнӑҫлама ырлӑх-сывлӑх сунчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Ен тӗрлӗ халӑха пӗр туслӑх кӑшӑлне пӗрлештернӗ республика. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Ен наци ӗҫӗсен ыйтӑвӗсемпе ирттернӗ канашлура малашнехи тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре кашни халӑх наципе культура пӗрлешӗвӗсене йӗркеленӗ. 32 пӗрлешӳре 16 халӑх. Чӑвашсемсӗр пуҫне вырӑссем, тутарсем, таджиксем, азербайджансем, эрменсем, узбексем, грузинсем тата ытти халӑхсем кӗреҫҫӗ. Кашни халӑх пӗр-пӗринпе яланах килӗштерсе туслӑ пурӑнтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ наципе культура пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем. Кун йӗркинче икӗ ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри влаҫ органӗсем тӗрлӗ халӑх ҫыннипе пӗр чӗлхе тупма пӗлмеллине, вӗсене пур енлӗ аталанма, республикӑра хӑйсене килти пек туйма майсем туса памалли ҫинчен пулчӗ. Ҫавӑн пекех тӑван халӑх еткерлӗхне упраса хӑварас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлемеллине те палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа пачӗ. Чӑвашла-вырӑсла тухакан кӑларӑмсенче тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе паллаштаракан передачӑсем тухаҫҫӗ. Куракан вӗсене куҫ пек кӗтет, халалласа йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Муниципалитет пурлӑхне тара илекенсен укҫа тӳлемелле. Анчах та республика хысни ку енӗпе тупӑша туйсах каймасть. Ҫавӑнпа та правительство шайӗнче муниципалитетсене ҫак ыйтӑва тимлӗхре тытса тӑма хушаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе Чӑваш Республикин Пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствин, Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем черетлӗ рейда тухрӗҫ. Шупашкарти Константин Иванов урамӗпе вырнаҫнӑ тӑххӑрмӗш ҫурт культура еткерлӗхӗ шутланса тӑрать. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенчех хӑпартнӑ. Малтанах кинотеатр «Родина», унтан ҫамрӑксен пултарулӑх ҫурчӗ, экспо-выставка центрӗ те пулнӑ кунта. Юлашки ҫулсенче вара ҫак ҫурт канмалли вырӑн шутланса тӑнӑ. Анчах 2007-мӗш ҫулта тара илекен предприниматель уншӑн тӳлеме чарӑннӑ. Паян вӑл 3 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. 2014-мӗш ҫулччен Ленин проспекчӗпе вырнаҫнӑ тара илнӗ 35-мӗш ҫуртшӑн арендатор вӑхӑтлӑ укҫа тӳлесе пурӑннӑ. Анчах кӑҫалтан вӑл бюджета укҫа хывма пӑрахнӑ. Шупашкар администрацийӗ ҫак ӗҫсемпе арбитраж судне тухса килӗшӗве татнӑ. Кивҫене кӗрсе кайнисемпе пуринпе те ҫирӗп ӗҫлӗҫ, предпринимательсенчен укҫана шыраса илӗҫ. Хула пурлӑхӗсене вара урӑх коммерсантсене сӗнӗҫ. Тӗслӗхрен, 2014-мӗш ҫулта патшалӑх пурлӑхне тара парса республика бюджетне 590 миллион ытла тенкӗ укҫа хывнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ пӗр вырӑнта тӑмасть. Кунсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологипе усӑ курни пурнӑҫпа пӗртан утнине пӗлтерет. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви паян семинар ирттерчӗ. Беларуҫри Белэкотехника предприяти директорӗ Чӑваш Ене пушӑ алӑпа килмен. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Республики сӗт, аш-какай тата ытти выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса кӑларассипе Раҫҫейре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Юлашки ҫулсенче ҫак енпе ӗҫлекен ҫынсем те йышланнӑ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Беларуҫри Белекотехника предприятие хамӑр пата илсе килсе хамӑр предприятисене кӑтартса вӗсен тӗслӗхӗпе паллашма палӑртнӑ. Ҫак семинара чӗнсе илтӗмӗр хамӑр партнерсене, вӗсем Беларуҫсенчен. Ҫакӑнта пирӗн пуҫлӑх. Белоруссине кайса килчӗ. Ҫавӑнта кайнӑ чухне ҫак предприятие, Белэко предприятие кӗрсе куртӑмӑр. Ҫак предприяти вӑл выльӑх-чӗрлӗх енӗпе ӗҫлет. Вӗсен хӑйсен лаборатори пур, хӑйсен завод пур. Вӗсем тӑваҫҫӗ препаратсем, ветеринари препарачӗсем. Тата вӗсем тӑваҫҫӗ ҫак выльӑха ҫитермелли премиксем, комбикормӑсем. И вӗсем ҫакӑнта хӑйсен лабораторинче ҫӗнӗ препаратсене хӑйсем туса кӑларса, хӑйсем туса кӑларса ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене хӑйсем параҫҫӗ. Семинара республикӑри районсенчи зооспециалистсем, ветеринарсем, технологсем пухӑнчӗҫ. Великотехника ертӳҫи Сергей Фокин предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Беларуҫ предприятийӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе пахалӑхлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн предприятисен вӗсенчен тӗслӗх илмелли нумай. Ҫавна май семинарӑн иккӗмӗш пайӗнче ветеринари врачӗсене тата зоотехнологи специалисчӗсене те уйрӑм пуҫтарчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприяти ял хуҫалӑх ӗҫне тата лайӑхрах йӗркелеме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Чӑваш потребсоюзӗн предприятийӗсемпе организацийӗсем юлашки 20 ҫулта массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Паян коопераци институтӗнче Чӑваш потребсоюз тытӑмӗнче вӑй хуракансен съезчӗ иртрӗ. Шупашкарти коопераци институтне Чӑваш потребсоюз ӗҫченӗсем тата республикӑри районти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем пухӑнчӗҫ. Унти музей тата библиотека залӗсене сӑнарӗҫ. Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗ Александр Иванов тухса калаҫрӗ. Икӗ тытӑм тачӑ ҫыхӑнура ӗҫленине пӗлтерчӗ. Чӑваш потребсоюз председателӗ Валерий Павлов хальхи йышши ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса ӗҫлени ҫинчен, кадрсен ыйтӑвне мӗнле майпа тытса пыни ҫинчен семинарта каласа пачӗ. Паянхи кун 85 процента яхӑн пӗрлехи апатлану объектне юсаса ҫӗнетнӗ. Унсӑр пуҫне инноваци проекчӗсене хута яма та пултарнӑ. 200 лавккана автоматизациленӗ. Тавара сканер патне илсе памалла, вӑл унӑн хакне кӑтартать. Коопераци ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Енре ҫулсеренех аталанать. Ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫлама Шупашкарти коопераци техникумӗпе институчӗ пурри те май парать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Гаврилов, Андрей Шоклев. Муркаш районӗнчи паллӑ историк, этнограф, тӗпчевҫӗ, Хыпар хаҫат никӗслевҫи Николай Никольский ҫуралнӑранпа 137 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Чӑваш халӑхӗшӗн вышкайсӑр пысӑк ӗҫ туса хӑварнӑ Николай Никольский ҫутӑ ятне халӑх умӗнче усрас енӗпе Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ, информаци комитечӗн ертӳҫи Алексей Петрович Леонтьев сахал мар вӑй хунӑ. 23 ҫул Хыпар хаҫата ертсе пынӑскер, вӑл паллӑ ӑсчах, историк тата тӗпчевҫӗ Николай Никольский ҫырса хӑварнӑ наука ӗҫӗсене кӗнекелесе кӑларса халӑха парнелеме, унӑн еткерлӗхне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма чылай тӑрӑшнӑ. Халӗ паллӑ ӑсчах ҫуралса ӳснӗ Купӑрля ялне пырса кӗме те питӗ кӑмӑллӑ. Ял варринче – кӳлӗ. Никольский ячӗллӗ парк. Вӑл пурӑннӑ ҫурт тӗлӗсем тирпейлӗ те илӗртӳллӗ. Вот эпир халь музейре тӑратпӑр. Ҫакӑнти музейре питӗ пуян музей. Лӑпах Никольский ҫитӗннӗ вӑхӑтри, пурӑннӑ вӑхӑтри япаласем. Кунта, паллах, тата вӗсемпе пит нумай япала ҫыхӑннӑ. Вӗсемпе пурнӑҫ ҫыхӑннӑ, йӑла-йӗрке ҫыхӑннӑ. Ҫакна ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче Никольский профессор тӗпченӗ, ҫырнӑ. Вӗсен авалхи ҫыхӑнӑвӗсене тӗпченӗ. Ҫак япаласен, ҫак япаласен ытти халӑхсемпе ҫыхӑннисене тӗпченӗ. Юрӑсем те, сӑвӑсем те, юмахсем те, халапсем те пуҫтарнӑ вӑл, тӗпченӗ, тишкернӗ. Уява пухӑннисем Купӑрляри Никольский ячӗллӗ паркри палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай тӑван халӑхшӑн сумлӑ ӗҫсем тунӑ Николай Васильевич Никольский ятне малашне те ҫӳллӗ шайра тытса пымаллине каларӗ. Чи малтанах Алексей Петрович Леонтьева тав тӑвасшӑн. Николай Васильевич ятне ҫӳле ҫӗклессишӗн нумай ҫулсем хушши чунне парса ӗҫленӗшӗн. ЧНК президенчӗн ҫумӗ Алексей Петрович Леонтьев Хыпар хаҫатӑн 110 ҫулхи уявне те Никольский ячӗпе ҫыхӑнтарма чӗнсе каларӗ. Пирӗн халь ҫак 110 ҫул юбилей питӗ пысӑк Айтӑр хӑна та ирттерепӗр Никольский ялавӗ айӗнче. Унтан эп хам туса кӗрекен пӗр ӗҫ пулчӗ ман Шупашкарта Никольский палӑкне лартмалла. Ҫана тӑрӑшсан пӗрле эпир ҫапла институт, Хыпар хаҫат, Муркаш район администрацийӗ, ял тӑрӑхӗ ҫапла хуҫалӑхсем ӗнтӗ. Эпир тытӑнсан ҫана тӑваятпӑр. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха Никольский ялавӗ айӗнчех пурӑнатпӑр, Никольский пире пулӑшса пытӑр, эпир яланах асӑнса пурӑнӑпӑр. Ҫапла пултӑр. ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева. Шупашкарти йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль ҫак кунсенче вӗҫленет. Финлянди, Хорвати тата ытти ҫӗршывран илсе килнӗ фильмсене куракансем хаклама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Ыран номинаци ҫӗнтерӳҫисене чыслӗҫ. Кинофорум ҫулленех премьерӑсемпе пуян. Кинофестиваль кунӗсенче паллӑ артистсем ҫынсемпе тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Фестивалӗн кӑҫалхи программи тата та пуян. Ҫу уйӑхӗн 18-23-мӗшӗсенче 110 ытла мероприяти иртмелле. Чи кӑмӑлли программӑна чӑваш фильмӗсене кӗртни. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗн кинозалӗнче конкурс программипе килӗшӳллӗн чӑваш режиссерӗсем ӳкернӗ виҫӗ кинофильм кӑтартрӗҫ. Пурӗ Шупашкар кинофестивалӗнче 80 ытла киноӗҫ кӑтартнӑ. Унта Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи 40 ытла артист, режиссер, оператор, продюсер хутшӑннӑ. Паян куракансем Светлана Проскуринӑн «Чипер юл, анне», Винка Плешанӑн «Священник ачисем» фильмӗсемпе паллашӗҫ. Ыран кинофестиваль чаплӑ лару-тӑрура хупӑнать. Ҫак кунсенче Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче шкул ачисен «Шанӑҫ» фольклор фестивалӗ иртрӗ. Ӑна Константин Иванов ҫулталӑкне халалланӑ. Пирӗн республикӑра тӑван чӗлхе пӗлтерӗшне ӳстерес тесе ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑрӑва халӑх сӑмахлӑхӗн кӗвви-юррин пуянлӑхне ӑша хывма вӗрентес тӗллевпе чылай мероприяти ирттереҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртнӗ «Шанӑҫ» фестиваль та ҫакна ҫирӗплетет. Фестивалӗн тӗллевӗ ачасене пӗтӗҫтересси, шкул ачисене фольклора явӑҫтарасси. Пирӗн пата килекен ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе пире савӑнтараҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах хӑйсемпе танӑш ачасене курса малалла ӗмӗтленеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Фестиваль пӗрремӗш хут 2011 ҫулта уҫӑлнӑ. Кӑҫал мероприятие хутшӑнакансем хушшинче пилӗк ушкӑн пулчӗ. Муркаш районӗнчен виҫӗ пултарулӑх ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарти 19-мӗш шкулпа 55-мӗш шкул ачисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Паянхи тата пысӑк чыс пирӗн ҫакӑнта аслӑ заведенинче эпир илемлӗ ҫуртра, шурӑ ҫуртра, керменре эпир паян тивӗҫлӗ тесе капӑр хамӑр тивӗҫлӗ хатӗрлесе тивӗҫлӗ хамӑра кӑтартса юрӑ-ташӑпа савӑнтарасшӑн, кӑтартасшӑн. Хамӑр вырӑнти, хамӑр вырӑнти тури чӑвашсен, тури чӑвашсен Муркаш тӑрӑхӗнчи юррине, ташшине, кӗввине пӗр питӗ ҫӗкленӳллӗ, кӑмӑллӑ. Жюрие чи пултаруллисене суйлама ҫӑмӑлах пулмарӗ. Уява килнӗ кашни коллектив хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑрать. Ҫамрӑксем чӑваш халӑхӗн ҫепӗҫ юррипе, илемлӗ тумӗпе, вӑййипе, ташшипе, янӑравлӑ кӗвви-такмакӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.